Mi familia, hay 3 caminos y es el de en medio. ¿Es por acá? Ah, ya quitaron el cartel de aquí, ¿no? Sí. Familia, pues vamos a dirección Arenosas. A ver qué rollo. Ah, ¿sabes qué? Desde aquí empieza bajadas. Para bajar el asiento, men. Mide tu velocidad. Evita accidentes. Y recuerda, todas las actividades dentro de la ¿qué? Del bosque son responsabilidad de cada quien. ¡Au! Vamos a darle. ¿Qué tal es? Vamos a darle. ¡Al! ¡Espérame! Le bajé el asiento. ¿Tío, le bajaste, pa? Sí. ¡Ánimas! Oh, ya se me fue Luis.
Fuck. Su padre madre, ¿verdad? Ah. ¡Go con el hoyo! ¡Ey! No me caí ahí. Ah. Me caí en el hoyo, güey. ¿Eh? En ese que está ahí, al terminar la madera, las tablas, no me fijé que había un hoyo y me fui por ahí. Mira. Estamos bien aquí. Dale. Ya está más tranquilo. ¿Mandé? Ya está más tranquilo. No agarra la velocidad. Échale, pa. Ya. ¿Por el otro lado? ¿Sales por donde mismo o qué? Ajá. Por este lado, pa. Dale, dale. Es que aquí está más pasado de lanza. Ah. Ah. Ya no, pero viene a su pasillo. Ah. Está buena, güey. Vamos, falta uno nomás. Chido, Mae.
fuck. Ah, cayó la cadena. Fugi. Ah. Ahí vienen atrás. Ah. Perdón, perdone. Échale. Dale, dale, dale. Buenas. Me caí, Jacob, que te... Oh, también gusta. ¿Qué onda, May? Vámonos. Ah, es la subida donde... Simón. Miren, familia, no sé si se acuerdan, pero aquí es donde entramos nosotros. La vez que... Nos retornamos. Sí, y ya viéndolo bien, la verdad que si hubiéramos subido por aquí, sí va a estar muy difícil. No, dale, pa. Ya estamos aquí. ¿Quieres aventarte? Jaja. Mira, ya está mi preciosa. ¿Ya está bien corto por aquí, eh? Sí. ¿No? Está mejor que irte por donde pasan los carros. A la otra, ¿eh? Yeah. Está chida, güey. Estaba viendo que está mejor que bajar por allá. Obvio. Sí, güey. Nomás es agarrarle. Sí. Ya. Ánimo, familia, por lo prometido es deuda. Ya se hizo arenosas. No, está chido. ¿Qué rollo, Cristian? Pero yo. ¿Cómo Todo se chido. te hizo? No me aventaron osas, pero... Sí, ya dijo él que no se iba a aventar arenosas porque ya se lo aventó. Ya no tenía... No te creas. ¿Qué tal, pa? Todo chido. ¿Todo bien, ah? Muy Valió la bien. pena. Espero que lo hayan disfrutado. Sí, la verdad que sí, ¿eh? Estuvo buena, Hemos conocido más rutas. No, y gracias. Y eso nos ha servido también para irnos para otro lado. Porque antes hacíamos los normales, camino ancho. Pero ahorita que ya, toboganes te saca por acá y acá y acá y acá. Y eso está bueno. Familia, pues nosotros ya acabamos. Ya vamos para la casa. Y ya se la saben, buena fortuna para ustedes y para su familia también.